Республикӑри предприятисемпе организацисем шалу вӑхӑтра тӳлеменрен ӗҫченсем умӗнче 35 миллион тенкӗ парӑма кӗнӗ. Йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла? Ҫак ыйту хуравне Михаил Игнатьев тунти кунсерен ирттерекен канашлура шырарӗҫ. Чӑваш Енри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри хӑш-пӗр предприятипе организаци ҫынсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра паманран пысӑк парӑмра. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем патне тӗрӗслевсемпе тухнин усси пурах. Хӑшӗ-пӗри кун хыҫҫӑн укҫа-тенке парса татнӑ. Чӑваш Ен санатори Канашри хула паркӗ, Промтрактор-вагон предприяти тата Шупашкар типографи вара пысӑк йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парӑмҫӑсемпе ҫирӗпрех ӗҫлемеллине каларӗ. Енчен те ӗҫпе тивӗҫтерекен ҫынсене шалу вӑхӑтра параймасть пулсан, хӑйсене панкрута тухнине пӗлтермелле е организацие сутма тӑратса парӑмсене саплаштармалла терӗ. Ҫулла ҫитнӗ май шыв хӗрринче инкек тухас хӑрушлӑх пысӑк. Пӗлтӗр 60 ҫын путса вилнӗ. Вӗсен шутӗнче ачасем те пур. Шар курнисенчен ытларахӑшӗ шыва ӳсӗрле кӗни паллӑ. Чи малтанах ҫынсен ку вырӑнта шыва кӗме юрамасть тесе асӑрхаттарнине пӑхӑнмалла. Паянтан республикӑра 47 пляж ӗҫлеме пуҫланӑ. Улатӑрпа Ҫӗмӗрлере тата Патӑрьел районӗнче шыва кӗме ятарлӑ вырӑнсем палӑртман-ха. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑран пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли плансем, ҫитӗннисене тата ачасене пушар хӑрушлӑхӗ пирки асӑрхаттаракан ӳкерчӗксем хатӗрленӗ. Вӑрмансене тӗрӗслеме хӑй ирӗкӗпе тухакан дружинӑсем йӗркеленӗ. Телее, паянхи куна Чӑваш Енри вӑрмансенче тата кану вырӑнӗсенче пушар тухнӑ тӗслӗх пулман. Канашлура Кӑкшӑм микрорайон шӑпи пирки те калаҫрӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче ведомствӑсен хушшинчи комисси йӗркеленӗ. Вӗсем микрорайонти лару-тӑрӑва тишкереҫҫӗ. Микрорайонта пурӑнакан 119 ҫын капмар ҫуртсенчен 33 тӑваткал метрлӑ хваттере куҫасшӑн мар-мӗн. Шупашкар сити-менеджерӗ каланӑ тӑрӑх, застройщик ку сӗнӗве пӑхса тухма хирӗҫ мар. Кунта пурӑнакан тепӗр 195 ҫын ҫӗнӗ ҫурта куҫма кӑмӑл туса анкета ҫырса панӑ. 76-шӗ вара строительство организацийӗн условийӗсемпе килӗшнине пӗлтернӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни ҫурт тата ҫӗнӗ хваттере куҫассин вӑхӑтне палӑртса хушма килӗшӳ тусан аван пулӗччӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен микрорайона ҫӗклекен компанин хӑйӗн сӗнӗвӗсемпе халӑх патне тухмалла. Кӑкшӑм микрорайон шӑпине татса памалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.